E mai ana tamata hi tūnei rana tamata hi taua ka tiritiri a ka paupau a tamaki tōna hiwa. Kia hiwara, kia hiwara. Kia hiwara ki tēnei tuku, kia hiwara ki tērā tuku. Kia whakahiwai a te ngā kau e nei tāngata kia tū, kia ho, kia matara, kia koi. Koi te korau kia rangi atu nei, koi te korau kia papa e takota nei. Koi te korau e hihiri nei ki runga ki tēnei kai rākau ki runga ki tēnei toa. Ka tuku nā tiki waho ki te whaia, ki te ao mārama turuturu a whiti whakamau a kia tīna. Tīna! Haumi e, hui e, i taiki e. Doja! Oof! So this morning we had our opening and our unveiling of our pou. So Te Tāhuhu Kūkupa. So it's a significant pou or ancestor for the people of Te Parawhau. So for Whangārei it's significant in that respect, in that we have a pou that marks this place, but it also is a welcoming and a beginning for this place. So it's a nice connection between our people here, our home people, our haukainga, but also for the gallery in terms of Hundavasa and his connection to this place in terms of Northland and internationally to Vienna. So it's again that nice continuity of people, place and culture. So yeah, we had a number of guests, a number of people that have been involved with the gallery, also our artists. We had some of our artists that are involved with our Puhiariki show, our first exhibition. Also some people from, in terms of the gallery itself, our trustees who were in attendance, but also a number of visitors. Ki ngā pauwhare o ngā mātua tūpuna, ki ngā whakapapa. He ao te ingo tēnei pou. Ko te Pou Tāhuhu a Kūkupa. He ao te ingo tēnei pou. Ko te Pou Tāhuhu a Kūkupa. He ao te ingo tēnei pou. Ko te Pou Tāhuhu a Kūkupa. Ko te Pou Tāhuhu koe a Kūkupa. Ko te Pou Tāhuhu koe a Kūkupa. So the pou is very special for us as Te Parawhau. It commemorates three key things. Firstly, our female tupuna. Secondly, our male tupuna. And thirdly, the place. And so all of the imagery on the pou relates to those key things. The pou really tells a story, or in fact multiple stories, all interlinked, all about the history of Te Parawhau.